Bugün karşımıza çıkan korkutmaya ahtım vardır. Yok mu bu denizlerin nizamını sağlayacak bir baba yiğit? Onları Afrika kıyılarında rahat bırakmayacağız. Asla rahat uyuyamayacaklar. Oruç yeterince kuvvetlendiğinde İskenderiye'de yaktıkları ateş kim olacak dersiniz? Gebeyim değil mi? Kalimnos'ta büyük bir tören olacak. Adım adım kurdum tezgah kafamda. Ve sonunda onları Akdeniz'in maviliklerine gömeceğiz.